Welcome to today Fresh Manna. Conviction versus opinion. Romans 14:5-6. Which right you get to condemn another person's servant? Na only their oga fit talk whether dem dey do well or dem must dey sure say dem do right things. Some people think say one dey better pass another, and some think say every day na the same. But make everybody believe wetin dem want to believe. Conviction na strong belief wey dey deep inside person life. E dey control how we dey live, talk, decide and respond, especially when pressure show. Conviction no be just wetin we talk, na wetin we dey do, wetin we believe and how we dey show wetin we believe say e dey according to God word. Conviction dey carry responsibility because e dey push person to act. If believer get conviction, e no go just talk say, "I believe this truth." E go live like say that truth dey rule im life. Opinion na personal view or preference. E fit come from experience, culture, emotion, education or wetin dey trend for society. Opinion dey change quickly once new information, fear, pressure or trend show. When person talk say im conviction dey strong, e dey assume say e don do small research or check facts like Hebrew 11:1 talk. Conviction no dey based on feelings alone. E dey rooted for truth. Your conviction no suppose to be your belief. Na commitment to that belief. Wetin you think, talk and do dey show your conviction level. If we truly believe Jesus to be the person wey im talk say im be, then our conviction to live by im truth and teaching suppose to follow that belief. Conviction dey prepare us to live faith well and defend am when needed, as Romans 14:22 instruct. If other people opinion dey control us, we go be like wind wey dey change direction every time, dey follow anything wey trend, even if e dey destroy life and destiny, as we dey see for society today. Jesus talk for Revelation 3:15-16 say indifference and indecision no dey acceptable. If we dey follow every opinion, we go dey cold and hot at the same time, dey try to please everybody and everything wey sound good or reasonable but no dey acceptable to God. When people ask us questions, especially controversial ones, our opinion no suppose pass the truth wey come from conviction based on God word. Conviction dey keep us steady for life and help us live out our faith in practical ways. We must keep our conviction sharp so our life go become testimony of our faith in God. If we dey follow every opinion and get our own stand, e go show say we no trust our judgment and we no get our own mind. Hebrew 13:9 warn us say people fit carry us go where we no suppose to go if we no dey convinced about wetin we dey do. On gender, abortion and marriage, society don divide well well. We for expect believers and ministers to stand on truth, but many don fall for sweet sounding opinion wey contradict God word. Many Christians dey sin intentionally and unintentionally because dem no get conviction. Conviction fit keep person from sin and help dem do wetin dey right, like Daniel for chapter 1 verse 8 show. When conviction dey strong, we no dey compromise with people wey dey shift their values anyhow. Strong conviction no mean say we go dey condemn people or act intolerant. No be our work to change another person conviction. Leave that one for Holy Spirit. Opinion fit change anytime, but conviction dey inside person soul. Opinion dey formed by mind, conviction dey formed by spirit. Your conviction na your own, but opinion fit influence you. Know your mind. Conviction no be stubbornness or arrogance. Na faith wey don mature into obedience. E suppose come with humility, love and wisdom. Person wey get godly conviction no dey force others to agree, but e no dey abandon truth just to fit in. Conviction dey talk, "Even if others choose different, I go honour God." Daniel decision for chapter 1 verse 8 not to chop the king food na clear example of conviction versus opinion. Im conviction dey rooted for covenant with God, so im choose obedience over acceptance. Im conviction give am courage to stand respectfully but firmly. True faith no dey controlled by popular opinion, but e dey anchored for God's truth. Which one you dey? Conviction or opinion or both? Reflection questions. Wetin be the belief wey I still dey treat like opinion instead of turning them into strong conviction based on God word? Which area of my life I don allow popular opinion to influence me instead of standing on scripture truth? How I fit live out my conviction with boldness, humility, and love without condemning others? Make Make your prayer come be, Lord, give me strength and wisdom to hold my conviction strong, even when trending opinions dey contradict your word. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partnering with us to continue to share the gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and to reach more for Christ. Follow us na Fresh Manna channel for Telegram, na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for 3womenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.